baja mafuta timagula pakashi ino simungapita filling station baja kutira mwangongole tikagulisa mafuta amene tinali nawacha tizikhala tapezanso ndalama zokwaniraso kugula bena osati tizigulisa at a loss chifukwa choti landed cost is high than a pump price kuna madanduzaso kunaja afikiri amajeza of course afikiri ndiposho machibisa mukadangopanga so 10,000 kwati magula ndikali wa black market 12,000 mafuta of course they were joking but what I want to say is kunena kuti tili ndi ngongolezi ngati ndi amene akutipatsa mafuta ena ngati ulile pena kudzimvera chisoni ena amalawi wochuluka kukamba kuti kodi voti yathu ija tinabetsa izi zakamba ka kukwera mtengo kwa mafuta atu agalimoto ndi mafuta ena onse akwera mtengo kotero kuti amalawi ochuluka ali ndi mafunso kuti kodi boma ili linatikonzera zimenezi koma nkhani yonse yokhudzana ndi mafuta ayifotokozatu bwino anduna aza mafuta kunena kuti iyayi amalawi tiye tisadandauleni uyu ndi panado chabe koma amalawi akufunsa kuti kodi panado amene mwatipatsayi inunso anthu amboma ndi nduna mumwanawo kapena mangokhala anthu odzikonda apatu afotokozera bwino kuti cholinga chimene mafuta akwerera ndi chani chifukwa ambiri tili ndi mafunso kunena kuti kodi kukwera kwa mafuta kumene kuthandiza bwanji ife amalawi tatiye ntionere programu yonse yakwa ganji pamene achina Brian Banda Wanda Nsisa akufotokozera bwinotu komanso anduna zomwe ayankhula kufotokozera bwinobwino mwandowosolo zifukwa zimene zachititsa kuti boma likweze mafuta ameneyo. Musayelo panga like, comment komanso subscribe. Honorable Jean Matanga nduna yathu ya mafuta komanso magetsi tiyambe ndi inu why now? Ziko kwambiri ndathokoza kusolo bwino kwambiri menero kuti why now. Konisa nafike bwanka fusolo ndiwafuna ndire kuti ndikuthokozeni kuti tu mukuyankhula bwino kwambiri mwafotokoza bwino kwambiri mukuyankhula kwanu mwayenera bwino kwambiri munkhanga ndi muli kunduna kwathu tathokoza kwa basi mwafotokoza bwino. Ine ndine kuti why now ndi nkhani yonena kuti khadi imene tikuchitika mbuyo timangoyikhazika timangovindikira chifukwa munafotokoza bwino kunena kuti ngati dziko tinapanga adopt APM automatic pricing mechanism kunena kuti ngati pali any shifts 5% plus minus tukanaso nafeso kumapanga reflect the same ma prices athu komano for 3 years tinangokhala usapanga ndi chifukwa chimene chocho tikudziwa kale kuti tinapanga zimenezo chifukwa kuti tikhale ndi thumba fund imene isera jotika lethumba limene loti kamakhala kuti tikusunga bwinobwino ndongokhala ayi naye ndi zifukwa zake. Zifukwa choyambira mwafotokoza kale kuti ngati mitengo ikusokonekera mbuyo enawo ndagoti mwina German kuchira kuti solicited tender mwina kungobwera basa zibezi machitika mwina ina angobwera aifetiti mafuta atubutha kuti kweswena ifetiti mafuta zotero zimenezo zibenefe bolo ndikuna kuti zibenezo ayi zomangotenga anthu aliyesa angokhandi yake abweretsa uko ena atenga kukhandi kuti enda ku Nigeria enda kuti ife zimenezo kuti iyayi ife tipange zoyenera malinga ndi malamulo a dziko lino tipange tenda open tender imene anthu apange atiuze mitengo yawo tiwunikire bwinobwino ndi malamulo athu ikafike mpaka na ku PPDA akaziunike ndotomika yonse yogula katundu dziko la Malawi itsatidwe tikatero amene utapatse mwayi kuti atipatse mafuta ndika nkhani ya G2G monga munadziwira anafotokoza wa president athu pakati pano patifunano tipangiza open tender zimene no sizimakhandiyene influence because it's open then amene ali competitive amene itomutenga ndimene kupangira ulendo ona inuyo anzanu aku Nigeria mulibe ife tilibe tu family tilibe fanzano anali nanzano aku mwati ena amango bwera kuchokera Nigeria zimenezo timamba titu kuti maipo siyana koma ife tilibe. Just hold on let's join Anduna information. I mean, he's also trying to, but your take. Muna Anduna nkhani mene ili kunjaku donena kuti Malawi they are concerned about impact ya pricing imene hii pamoyo wao wa siku ndi siku.
mukumbukira kuti a few months ago Just hold on. She may not be able to. Okay. Yes, proceed. I don't know. Timafuna tikulandireni Minister of Information amene muli nafe so masanano mabwera mojedwa munatanganidwa ere. Bani tunadanganidwa naye ndipo kamwe yoyendera koneke school kuno kumajinga nde inali mkatikati nde pepani ndithu ndipepese Acha bwino kuika malaboratory ma ICT laboratory aitathokoza inuyo mungomvera kaye tibwera kwa inu hold your line tipite kwa minister energy. Yes, ndimafusafuso honorable minister kunena kuti kwambiri anthu kunjaku zimene akukamba ndi nkhani ya impact ya kukweza kwa mafuta pa moyo wawo wa siku ndi siku komanso ma business awo. Kumbukirani kuti miyezi yapitayo panali kukweza kwa 31% and panopo sono kukweza so kwa again another 41%. Ndikuti mukachita aggregate ndikuti zikukwana ndithu kuti 72% over a short time period ya miyezi itatu. Ndiye sindikudziwa zoti pamene munakhala pansi nkumapanga this decision yonena kuti aitikwezebe ncholinga choti tikweze zinthu mutapanga simulate impact ya kukweza kumeneku pa moyo wa Malawi, munayika mfundo zotani kapena kuti tinene kuti mwakonza mfundo zotani zoti muchite mitigate kuti muchepese ululu umene ungathe kubwera chifukwa cha kukweza kumeneku? Chabwino ile ndiyambe kufotokoza kuti kukweza kwa mitengoku obviously ndi chinthu chowawa, it's a bitter pill. Komano monga umwe timadziwira munthu ukadwala mwina kuti uchire ngati modwala malungo upeza kuti mati mankhwawo wawanso kwinini kuti uchire. Komano mwina ukamati yayi ndizingomwa aspirin ndizingomwa Panadol umazinamiza umakhala ngati wachira kwakenda akapaka matenda aja ndikupitirabe mpaka kutsako kutenga moyo wako chifukwa sunafune utani umwe mankhwala oyenera. Ndiye pakati pano momalira dziwadi kunena kuti pakati palipo kometi kuchokapo Malawi akuchoka kuolira zinthu sizinali bwino. Ndichifukwa chake aonetsetsa ngati government kuti mbali yayikulu imene imakhudza munthu aliyense wa moyo wake nkhani ya chakudya. Ndiye nkhani ya chakudya mwaona kale kuti kuyamba kakonza ineyo kunena kuti chakudyachi chikhale choti chofikirika. Munthu aliyense ngati mbuyo mukumva kuti munthu amanduzi undakana anatigulitsa crate ya mazira kuti crate imene iyi mbuyo ndimangogula 1 bucket ya chimanga kwa panopa ndikutha kugula 2.5 buckets of chimanga. So ndiza kuti mitengo ya chakudya yatsika makamaka chimanga chimene chinaonekera kwambiri boma kuti tibayika chofunikira kwambiri kuti Malawi asayimve kuwawa kwambiri tibanditsa chakudyachi zimezo zinachitika. Ikakhaso nkhani ya fertilizer ndija mutaona ijaso kuna kuti fertilizer wa subsidy ndofikirika ma 10,000 anthu atha kugula kuti alime. Komano nkhani inene iyi ya fuel tinaona kuti inde tikakhala takweza anthu amathaso kukwezanso zinthu. Komano bwana ngati kuti timadzinamiza ifa already zimene zimachitika pa market ndi mtengo wa mafuta sizimagwirizana. Mtengo wa mafuta unalotsika kwambiri posa wina aliyense komwe kuti mwazi tikukwezanso kwambiri sizimagwirizana. Ndifa kuti ati tipange chiungamo chenicheni wina anadzanduzanso wina akamvekere amajeza of course afikire ndiposo machibisa mukadangopanga so 10,000 kuti magula ndikali black market 12,000 mafuta. Of course they were joking, but what I want to say is kunena kuti already the life imene tinali nayo ibakanga tibapanga reflect mitengo yokwera ndikali. Izi mafuta nalo chipa koma ndeti zinthu zimakhala kuti zilizokwera ndikali. Ndiye nofandiniwe kuti ndi kumbo lathu as a government kula kuti anthu asatenga advantage of this to exploit Malawian, the poor Malawian out there, because already our prices were high. This is not reflective of the prices that mafuta atometunali now. Ndimo bereka kitsanzo china panopa nkhale takweza mafuta athu ndimo bereka kitsanzo beta kwezera abo petrol. Already Zambia is still high. Zambia ali pa 5,076 kwacha. Mozambique ili pa 9,850 kwacha. Okweranso ndenge khaipe takweza sutafikaso kumene kokweyayi. Ndiye komano ndimana ngati kuti pakati panopa mwina tiole kuti kanthawi kochepa kokhala timve kuwawa njolinga chonena kuti no zinazo zilongosoke tithoba khani mafuta okwanira tithoba import mafuta chifukwa ngati mafuta tibe okwanira
kuti tukamira pange report mafuta akungotibera ndiye kena kankumakhala kuti ndi makiu mountain ma filling station muja ndipo business so afa anthu sakhala ndi nthawi yokagwira zintchito kapanga mabusiness pa mafuta palibe ndipo moti zinthu zilongosoke tiolere khati mafuta okwanira kuti mabusiness athu ayende bwino moyonso wambe kukhala kwabwino ngati kale ndilo makwambiri chabwino timamva kuti nthawi zina amene amatipatsa mafuta awa amatipatsa mwa ngongole ndipo nthawi zina amanyanyala tili ndi ngongole zingati ndi amene akutipatsa mafuta wina ngati kungandiole kuti ndi ngofuna kukonza utsogoleri proven leadership ija ndi imeneyi utsogoleri udzidziwa kuti pano tikapitiriza ndi mkhalidwe umenewu ndi mezi kuchitikiramu apa ndetu ukafa basi